оалар. Бера. Биъ бутт бер, са чу ден бер да, биъ бутт бер, дакъа ламаз де деза бера. Хьадис вуч доагӀа. Биъ кад берас, цо дунен чу доагӀа дола хьаязде цар. وأجري, дунен чу цо доаккха дола дий, бийса дӀаязде. وعملي, цо ергйола Ӏамал дӀаязде. سعيد أو شقي, декъала волча АллахӀа духьала гӀоргва, е Дала пайхамар яхача де декъала мел Далла духьала гӀоргва, дий хьона дӀаязде, оал цунга, йоах. Биъ бутт баьлча, минуте денз хӀара вар ве дӀаязде латташ ва. Тха сага хьоастал дезий вай, хӀай? ВаллахӀи, биллахӀи, деза ас де хьона. Хьан сага хьоастал дезаш ма дац вай. Хьал да аьнна, таро я аьнна, министр ва аьнна, паччахь ва аьнна, из хьан сага ӀотӀа дезаш ма дац вай. Дала, Даьла Элчано яхар, Мухьаммад, вай дий хьона мутӀахьа хӀама да. Пайхамар хьаяхар да, صلى الله عليه وسلم. Хьан дӀаязде да хьона, хьан сага хьоастал дезаш вац хьона. Дала хьалургда хьона, хьан кутаргвац хьона. Кутаргвац хьона. ХӀана аьлча, укх хӀоттал дий хьона. Укх хӀоттал дий хьона, адам Ӏаддагӏа йиш йоацаш. Водалац хьакӀалвала йиш йоацаш дий хьона. Иззал кӀорда дола борзаш ма дий укх лаьттан тӀа. Тихий океан, кхыдола борзаш. Цу кӀал дий хьона, цхьан сага бӀаргагулдеш дола чӀари кхоабар АллахӀа вокх доккха хӀама дац. Ай, шийла йий из. Укх лаьтта ювзаш бола наха шоаш дӀа ца долаш кхераш лургда Дала, шоаш дӀа ца нийсдолаш кхераш. ВаллахӀи, вай ада везаш дац, Ӏохайна ваха мегаргвац саг дий хьона, могаш волаш хӀама хьадийна дий саго. Дала бахьан хьаоттаргда цунна. Ну, бакъда, Даьла кхело хьо тешабар хӀама дӀаязде латт хьона, из ховш хилалахь. Хьо велха везаш вац хьона. ВаллахӀи, вац. Дала хьалургда, моцал вугвах со. Фу дергда хьо аз аьнна яхар да. Сабар дувгӀа йиш яц вай. Сабар дий дувгӀа йиш яц. Муса пайхамар, عليه الصلاة والسلام, Бани Исраилашка Ӏийса де фордал духьал воалача хана, иштта лаьа вираш хьатӀаэттар из йоах дий хьона. Жайно. Форд хьатӀаэттар из йоах дий хьона. ТӀехьа воалаш фараон ва, эггара дий хьона дувца аьнна воагӀаш. Из дӀа ца бахийта. Вера форд хьатӀаэтташ дий хьона, аьлар цар йоах дий хьона Мусайга, عليه الصلاة والسلام. Цу Веза хинна волча Дала хьай кӀаьда хӀама нийса кхетаяь дий хьо Ӏа, аьлар цар йоах Мусайга. Мишта даха деза вай, хӀанз лодка дац, корабль дац, форд ба хьачулатташ. Дагара гӀатташ санна тӀехьа тӀавоагӀар Даьла моастагӀа ва. Со Даьла ва яхаш да цӀи йоахаш хьавера фараон. Сабар де, аьннад Мусас. إن ربي سيهدين. Са тоха кӀезига яц, устагӀа са Дала нийсвергва со. И Дала Жабраил малайка вахьи денна. Хьай бе йолаш йола Ӏаса Ӏотоха форда тӀа, аьнна, форд Ӏаса Ӏотехар цо, из форд баьтта дӀабаха, лакха лоам миссел дий хьона хьаэтта. Право, левый. Лакха хьаэтта, кхера мо чӀоагӀа бенна лоам дий хьона. Цу чу гӀоллаш дӀаболхача хана дий хьона, цец шоаш баьннаб, сол Дала иззал цунна дий хьона, даьша дикан дий хьона, Бани Исраилаш дий хьона. Из довзар доацар дий хьона, бӀаргадайтад царна Дала. Из пайхамар шийна везалга. Цо дийхача хӀаман Дала жоп лургда. Цу чу гӀулакх кхыметтел дий хьона, цар цу чу буксовать дергдоацаш. Кулг лувш доацаш, мух чу а баьнна дий хьона, гӀулакх тӀа дӀаяхьа аьнна дийшад тха жайнахьа цхьаькха наха, валлахӀи, бакъ ма дий из. Цигара дий хьона, ераш дӀатӀехьабаьннаб, дӀатӀехьабаьнна фараон юкъе вайвена хьаэттав цу чу. Хьаэтта дий хьона, Дала форд хьакӀаьдде хьай ханаш тайпара. Хьа метта гӀоле аьнна дий, фордага Дала дий моттиг ма йинге. Форд дий хьона, хьакхоачаш бенна дий хьона. Укх бордага кӀал дий хьона, шийна форд хьачуэтташ йоах фараоно. إني آمنت بربي موسى وهارون. Мусаи ХӀаруни, цу шин пайхамара Даьлаца иман диллад аз хӀанз, йоах цо, кӀалхарвала воалл из. КӀалхарвала воалл из. Цу Жабраил малайка тӀам тӀегӀа дий, чувахийтар из йоах жайно хьакхийдда. Дала бехк баьккхаб цу Жабраил малайка цига. Сай возалло дув буъ аз, йоах Дала. Из фараон Ӏа Ӏайха кхелла валаре, сабар даь хургбадар Ӏа, йоах Дала цунга. ЧӀоагӀа болх беций сабар яхар, вай? ХӀана аьлча хьо вац, хьо дац из кхеллар. Со ва из кхеллар, йоах Дала тӀаккха. Дала тӀаккха Жабраил малайка: ربي إنك أنت أرحم الراحمين. Къахетаме мел волчул къахетаме ва хьо. Ӏа цунна гешт дар кхера, Ӏа цунна къахетам бар кхера. Иззал адам хӀалакдаь волаш вола дий хьона. Со Даьла ва яхаш лаьтта тӀа веза сага са тохдаланзар сона, йоах Жабраил малайка. Атта Дала хӀаьта цунна фу дергда мича хов цхьан сага. Дала хӀаьта йоах дий хьона, сах дар хьо. Вай дий хьона, вай сах, из оамал сах йоалавенна дий хьона. Да, хьо чи истори долаш хьадоагӀаш ма дий из. Да. Дале деций дий хьона, адам сах кхеллад Дала. Сабар де дагад саго. Даьла лозалуш хьа саго къамаьл деш, бархӀ ийс саг хургва хьа. БархӀ ийс саг дий хьона. Хьо моллагӀа хӀама хьанийсделча да хьона аз яхар. Миччахьа тайпан юкъе. Воккха цхьа къамаьл деш вале дий хьона. Царна бес хьона гӀов яр яхаш, воккха саг юха ма ветта дий хьона. Хьа цхьаболча наха. Дийла Ӏаш долча хьаькъал деций. Цхьа иштта гӀор йоалаш да вай дий хьона дунен чу. Из саг кӀаьда хилча, сабаре хилча, массадола хӀама дӀанийсхургдолаш дар. АллахӀа сабар дергдолчарех долда вай. Веза хинна вола Дала гешт долда вайна. Амин. Цига метте декъала вайна. АллахӀа ший ламаза сурташ гешт дечарех волавелда. Фу дергда, шовтураш а кхераш да массанахьа. Дала хайр. Мо. Hold on. Дала йоах, Даьла Элчано йоах, яхаш: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى», аьннад пайхамара. Деррига са уммат ялсмале гӀоргба, гӀоргвац со, сона езац ялсмале йохкийтар мала воацар, яхаш. فقال: يا رسول الله، من هو يأبى؟ Мала ва из гӀоргвац йохкийтар, яхаш. «من أطاعني دخل الجنة», аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Сона мутӀахьа хиннар ялсмале вахар со. «ومن عصاني فقد أبى». Сона Ӏаса хиннар из ва юкъеваьннар, аьннад Даьла Элчано. Даьла Элчано йоах, яхаш, дийшача наха, яхаш. Вале дий машина сах ма хет. Вале дий ши скорость, ши шоана яа латташ дий, ши скорость бӀарахьежа. Из дий, вож дий, яхаш. ЛадувгӀаш саг ма вац дий. ВаллахӀи, вац дий. Цун дехьа дий, аз дий, дегча хьажа лораш, хьамий. Беса волаш хьа саг лой вац, бе. Масса вар дий, зулам ца дезаш ва. Лехко ах наха кӀорда даьд, хьона бакъдар деза. ВаллахӀи, хала болх баьд, хьона бакъдар деза. Узар бар, наьха бар, кхы бар дий хьона, ваха, ваха дий хьона. Саг бераш беске да вот хала ма. Урсаш деш, ераш деш, нах ма бой дий хьона. Умышленно нах боабеш нах ба, тахан довнаш дӀадаха яхаш дий хьона, дийша нах садаха Ӏаш дола субботаш. Ховш ший саг вуй, ховш саг вуй, вели. Укх мехка бола дийша саг орцах ваьккхе. ВаллахӀи, хьашт доацар ма дий вай леладер. Вай деррига дий хьона Даьлах кхераш дола хӀама де вай леладоре. Вай ламаз дукха вай лард леладоре. Цхьа ламаз. Дала йоах: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Бокъонца дий хьона, шийгахь дий хьона сабар долаш, тем болаш. Хьо ламаз деш вале, йоах Дала. «إن الصلاة», таъкид деш. Аз се валлахӀи дув хьона, ирча хӀама йий согӀа тур хьона, тӀайоагӀаш согӀа юхаетталца йоах. Ламаз Ӏа лард леладе. Вай ламаз мишта лард хьаде. Иштта да яхьаш, мара шех, мара вай ламаз хьаде. И безам бар ма леладу вай де, ламаз да иттар ши де. ТӀаккха цӀена хьо ламаз хьадеш сел фу гӀоргда цох? Дала ма йоахий, ирча хӀама, во хӀама, бӀеха болх юхабетташ защита я хьона, хьона юкъе Дала оттаяь. Ламаз мукъа лард де, Дала делахь цу ламаза йоах, Далла духьал латташ саг ва хьо. АллахӀа дий ламаз лард долчарех долда вай. Дала гешт долда вайна. الله أكبر. الله أكبر. ولا قوة إلا بالله، صابر. Мула, мула, мула. Мула, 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 мула. Сабир ламаз. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله. الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد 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 وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла духьа, ер вай бусалба воша ИбрахӀим, Даьлагара веха ният долаш, гунахь дӀаэтта шахӀадат доаладарах, астагӀфируллахӀ аьнна, Даьлагара гешт дар дехарах, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш Даьла хьехаварах, пайхамара салават дехкарах, Къуръана аят дешарах, дӀахо яьча Ӏамалах, Дала вайна бенна маьл хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салават-салам-моаршал хилда цунна, Даьла элчан Мухьаммад пайхамара балар вай. КхозлагӀа Дала ойла цӀена вайна цунна, Дала Ӏалама кийчваьча вай Хьажийна балар вай. Даьла элчан вай устаз Хьажий кара волча укх дунен чура Ӏахатанца дӀаводаш вай бусалба воша ИбрахӀима балар вай. Дала шийна дукха везача Хьабиба духьа, صلى الله تعالى عليه وسلم, вайгара ийшар матта оттабаь, матта оттабаь кхоачашбаь, цунах сагӀа даь, совгӀат даь, Дала из маьл укхунга дӀакхоачашдолда. Дала Ӏазабе вале, Ӏазабах хьалхавоаккхалва. Дала дарже лакхвоаккхалва. Дала ший шортта тахан бола къахетам, элчанера шафаӀат, Хьажа устаза беркат, овлияий гӀо орца, укхунга а, вайга а, вай байначаьрга а, пайхамара умматага кхоачашдолда. Дала вода моттиг даькъала йойла укхун. الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر له وارحمه وثبته بقول ثابت وعلى منكر واعف عنه عن شر. اللهم صل وسلم كما نزل واجعل قبره روضة من رياض الجنة واحشره مع النبي صلى الله عليه وسلم. واجعل من أهلك أهل جنة الفردوس الأعلى. آمين. واعف عنه وعنا وتقبل. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله يا الله. فاتحة. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Веза хинна волча Дала йоах, ер адам хьакхоллар дувцача метташка, Къуръан, Суратул Муъмин, ах даьд Дала. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين, йоах Дала. ТӀаьда юкъе хьатӀаэтташ болча Ӏажах топпарах кхеллав Аз хьо, йоах Дала. Ӏаьржа топпар Ӏа хий Ӏодахийташ Ӏобоал, ну, вож топпар Ӏобаккха хала гӀолла Ӏа геттара чӀоагӀа цӀена ца деш килча. Адам ийша Дала хьакхелла хилар дола хӀама дувц Дала Къуръан чу. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. Наьна керахьа, дий хьона, тешаме моттиге из хьа тӀадам соцабаьб аз, йоах Дала, чеш хьо хьахила везаш. ثم خلقنا النطفة علقة. Из хьа, дий хьона, тӀадам доттанца цӀий долаш даьд аз, йоах Дала. فخلقنا العلقة مضغة. Из доттанца цӀий дулх кусок йолаш витав аз хьо цу наьна керахьа, йоах Дала. فخلقنا المضغة عظاما. Из кусок дулх тӀехкижа кхеллай аз хьа, йоах Дала. فكسونا العظام لحما, йоах Дала, тӀаккха дехьа-дехьа, дий, цу дулха тӀа, дий, цу тӀехкижа тӀа дулх дӀатӀаделлад аз, йоах, цу наьна керахьа. ثم أنشأناه خلقا آخر. ВорхӀ бутт, бархӀ бутт, ийс бутт баьле, укх дунен чу ваьле, Ӏай йоаккхаш йола Дала хьайна денна дий бийса даьккха, дий хьона, сона духьал воагӀа хьо, йоах Дала. فتبارك الله أحسن الخالقين. Хьажал, йоах Дала, дий хьона, кхы ше хьакхоллаш дола хӀама кхы дика кхолладар мала ва, йоах, дий хьона, ший болх бовзаш вар укх лаьттан тӀа. Е аз деш дола хӀама де вӀаштӀехьдаргдий, йоах, цхьан цига Дала. ХӀана аьлча хьакхоллаш вар беркате ва из, дика ва из, йоах. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. Из хӀама хинна даьлча, дий хьона, дунен чу йоккха ха яьккха даьлча, дов деза шоана, йоах Дала. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. Дала юха маьхьшаре гӀовттаде, Дала шийна духьал дугаргда шо, йоах. Дала Къуръан чу, дий хьона: قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا, йоах цу аятагахь Дала. ضرا ولا نفعا, зе-пайда шаккхе доалахьа деш вац со ала, إلا ما شاء الله, АллахӀа лайнар мара. لكل أمة أجل, хӀара уммата ший ха я, ший ха. إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ВаллахӀи, цун дий бийса хьаэтта даьлча, секунд, минут хьаэтта даьлча, цун ха Ӏоттаво цхьа сахьат, минут, секунд яккха саг ма вац. Цун ха лоаце саг ма вац, йоах Дала Къуръан чу. ХӀана аьлча кара хӀама доацаш Дала из гӀийла кхеллад вай. Вай, дий хьона, цхьа бахьан эсарг хьабийбелча, ток, дий хьона, дай дӀадолл вай. Дов лелае хилча дов вай. Машен хьахьокхаелча дов вай. ГӀийла кхеллад вай Дала, хӀана аьлча Дала йоах, шо хьакхоллар гӀийла да шун Дала, дий хьона. Вай, хьона, ала, цхьа хӀама ала ловр сона чӀоагӀа, дий хьона. Элчано, дий хьона, хьадисагахь, веза хинна волча Дала деш къамаьл да из. كل عمل ابن آدم, аьннад. ХӀара, дий хьона, адамо хьаеш йола Ӏамал, Адам шийна, Адам дегӀа шийна я, Адам тӀехьенна я из, йоах Дала. إلا الصوم, марха мел доацар. الصوم لي وأنا أجزي به. Марха са да, йоах Дала. Сона юкъе чу ма тувса, йоах Дала, марха са да. وأنا أجزي به. Сай возал ду бу аз, аз марха кхаьбача сага луш йола ял пайхамара ма хайтадац аз, йоах Дала, тӀаккха. Даьла Элчанна хайтадац аз, йоах, сайсанна фу дала воалл цу марха кхаьбача сага, ший духьа марха кхаьбача сага. Дала, дий хьона, цига ший къамаьл хотташ Къуръан чу йоах Дала, сурату Шура: فمن عفا وأصلح. Сага къинтӀера ваьнна, цу юкъе, дий хьона, дӀахо, дий хьона, мел йоаккхача хана, дий хьона, вӀаший йистхилар долаш, вӀаший машар болаш, чура хьагӀ йоацаш, из ший венна сага цӀий дита а дита, юкъе моттиг тоаяь болаш бола нах, йоах Дала. فأجره على الله, Дала цу къамаьлага, хьадисага хьоахаяьча тайпара, цу сага йолаш йола ял, йоах Дала, цхьан сага ца хеташ, АллахӀа тӀехьа я хьона, йоах Дала Къуръан чу. إنه لا يحب الظالمين. Бакъда, йоах Дала, валлахӀи, зулам дераш безам безац сона, йоах Дала, тӀаккха. ХӀана аьлча вай зулам ца деш, вай, дий, вай машенаш шортига лела-лелаш, дов йоаккхаш, знакаш бӀарахьежаш, моттиг еш, дий, вай Даьла цӀи йоаккхаш, вай АллахӀа болх тӀабуллаш машен дӀачуховш хана: توكلت على الله حسبي الله ونعم الوكيل. Хьона тӀа болх бул аз, Везан Даьла, болх тӀабехкаш вар дика ва-кх, хьо дика ва-кх, я АллахӀ, Везан Даьла, кхы хьан тӀабулларгба аз? ИбрахӀим, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀерал чутоссача хана, Жабраил малейк дӀадийна хьаэтташ, дий хьона, фу яха, фуд хьона, фу эш хьона аьлча, хьога хьашт вац со, аьннад ИбрахӀим пайхамара. Хьога хьашт вац со, حسبي الله ونعم الوكيل. Е болх хьабаьри моттигера АллахӀ волга хов сона, АллахӀа болх тӀабулларгба аз, аьннад ИбрахӀим пайхамара. Хьажал, цу тӀерал чутоссачул тӀехьагӀа Дала, дий хьона, цига цхьа аят доаладаьд Дала: يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Аз сай возал ду бу хьона, ИбрахӀима, хьо маьрша ца хуле, аз сай Ӏазап лургбуд хьона, йоах Дала, цу цӀерага. Цу цӀерага сай Ӏазап лургбуд аз хьона. Дала цо ловргйолча тайпара маьрша санна дӀаэттар из. Бакъда ИбрахӀим пайхамара юкъе лаьтта йолаш йола цӀи, Ибн Ӏаббас, шийла яр, ИбрахӀим дегӀо ловргйолаш яр, йоах, юкъе чулаьтта цӀи. Бакъда гонахьара яр, буц йоагаш, лаьтта догдеш, адам хьадда йиш йоацаш, дӀай лаьттай. Наха дӀахайта, Дала ший чувоалла пайхамара мел Дала юхь яьй. Да, иштта бала пайхамарашка кхаьчаб, дий хьона. Да, чӀоагӀа саготонаш кхаьча, Даьла пайхамарашка чӀоагӀа сагото кхаьча, эггара чӀоагӀа бала кхаьчараш укх лаьтта тӀа пайхамараш ба. ТӀаккха, дий хьона, дикагӀа вар, тӀаккха дикагӀа вар волаш хьабоахкаш, дий хьона. Тахан, дий, вайга, дий хьона, е саготонаш латташ я-кх хьайла, дий хьона. ХӀана, сагото ецаяр, дий хьона, тахан, дий хьона. Хьо да, да, яр, хьо Ӏовелхаш, дий хьона, хьанийсдале. Наха дӀатӀаваха, дӀаэтта, е къамаьл дӀаде дезаш хул-кх массавар, дий хьона. АллахӀа, дий хьона, е моттиг, дий хьона, маьрша еш наха. ЦӀенача дезалашта, вежарашта, укх гӀулакха мел эттача наха. Веза хинна волча Даьла, Даьла Элчан юхь яьчарех болба уж. АллахӀа цу маьла кӀал, цу Веза хинна волча Дала Къуръан чу хьадисагахь хьоахабаьча маьла кӀал Дала цу кӀал совцабаьчарех болба уж. Дала гешт долда тхона ИбрахӀима. Дала ший фарзаш, суннаташ гешт даьчарех волва. Цигара моттиг даькъала йойла хьона. АллахӀ раьза хилва шоана, Веза хинна волча Дала.